Neko je rekao puno, nema vas ni puno ni malo, taman vas je sila peca. Ne, Dora, izvini, moje je ime Mario Kero, hvala lipa, danas sam zamorio na Braču cili dan, bio sam i zato neću biti letio večeras. To sam za i prije i sad mi je baš drago. Sada prepuštam voditeljice s večeras Martina Galić i Dora Lovć. I na kraju ćete reći je li bolje bez mene ili sa mnom. Fulpođice u tiha noć će za vas izvesti Zorana Vladislavić i Tonči Škrobica.